Maikanem a Bilin. Adda a naisurat: No ti kabusormo mabisin, taraonam. No mawaw, painumem. Ta itinto panangaramidmo iti kasta, agurnongkanto kadagiti begbeggang ti apuy iti rabaw ti ulona. Maikanem a Bilin. Nobela a pangtingitingan no ania ti natimtimbang, ti ayat wenno ti gura ken pungtot. Maikanem a Bilin. Nobela a sagut met laeng kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasion. Ti napalabas, inawat ni Bart ni Ansong kas maysa a bodyguard da Doña Anita gapu iti laingna a pumaltog. Saan nga ammo dagitoy a panggep gayam ni Ansong nga ispalen ni Ami iti ikutda, isu a nag-apply kas bodyguard-da. Iti maysa nga aldaw, impan ni Bart da Tong-an ken Ansong iti pasdek nga aw-awaganda iti paraiso. Nakasinninged ni Ansong ti maysa a tao ni Doña Anita nga agnagan iti dagul. Naammoanna pay a nakapupok ni Ami iti maysa a siled idiay. Iti dayta met la a gundaway, nagiinum da Tong-an ken dagiti dadduma a guardia iti paraiso. Ket idi nabartekdan, kiniddaw ni Ansong ken ni Dagul ti tulbek iti siled ni Ami. Ita, gagayyem, adtoyen ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Maikanem a Bilin. Dagul, dumogdan. Nabarteken dagiti kakadua ditoy. Mabiit laeng. Itedkon ti tulbek ti siled ni Ami. Agawam, Dagul. Wen, mabiit laeng. Adtoy. Isunso dayta. Oo, isu. Sigurado ka? Siguraduem a? Wen, isu dayta. Agyamanak, Dagul. Ammok daydiay a siled. Tay agkinkannigid a kuarto tay ayanna. Ti umuna a ridaw a madanonmo, isun ti tulbekam. Sige, Dagul. Innakon. Talaga a diak makalibas ditoy. Gapu ta nakalak ti ridaw. Inlakda iti ruar. Kasano ngata? Adda met rehas dagiti tawa ditoy siled nga ayanko. Ha? Ni, nailukat ti ridaw. Ha? Kasla ni Mang Ansong? Wen, kunakon ket a sika, Ami. Diak nagbiddut. Sika ti imbagada nga agnagan iti Ami. Ania ti ar-aramidem ditoy? Apay nga addaka ditoy, Mang Ansong? Saanen a dayta ti napateg. Ala, agsaganaka, ta ipanawka ditoy ita met laeng. Mang Ansong. Aglibasta, Ami. Salbag met daydiay nga Ansong. Talaga a saanen a rimmuar iti siled ni Ami. Siguro magustuanna. Maturogak metten. Sabagay, ammon ni Ansong ti aramidenna. Ay, makaturturogakon. Nakaturogen dagiti kakaduami, ta nabartekda aminen. Innak met maturogen. Ay. Ditoy, Ami, surotennak. Wen, Mang Ansong. Masapul a makalibasta. Adayta, nakaturog aminen a pasurot da Bart. Mang Ansong, agkabakabbaak. Ditoy, surotennak, Ami. Ditoy ti pagnaanta. Saanta a makaruar iti gate. Nakalak. Mabiit laeng. Urayennak ditoy. Innak alaen ti tulbek ken ni dagul. Ngem Agurayka biit ditoy. O sige, agannadka. Dagul! Ah, Ansong! Dayta, napukawnan ti puotna. Alaek ti paltogna. Kasta metten dagiti susi. Darasem! Taray, Ami! Oh my God! Ay! O, dinak iguyod, Mang Ansong! Daytoy laengen ti saanta pay a naipadas. Agawaam, Mang Ansong. Darasem. Wen. Adda ita, nalukatanen. Rummuartan. Salbag daydiay nga Ansong. Nasiripannak. Apay ngay, inlibasna metten ni Ami. Salbag daydiay a. Siakon ti pagikaruen ni Boss Bart no maammoanna. Kasano ita? Diakon nasurotan ita. Diakon ammo ti nagturonganda, ta nasipnget met ti aglawlaw. Ket nabartek pay dagiti kakaduak. Dida met makaraing iti ririingek ida. Salbag ketdi. Innala pay ni Ansong ti paltogko. Oh, salbag ketdi. Nabannogak unayen, Mang Ansong. Saan a bale. Aginanata biit ditoy. Saannata met siguro a nasurotan daydiay a lalaki. Nalabit a saan. Dinatan nakamatan. Ah, Mang Ansong. Ala, aginanatan. Kalpasanna, pumanawtan ditoy. Ma'am Rina, adtoyen ti kapem, intimplaankan. Ken adda metten nalingta a kamoteng kahoy. Idisso ditoy lamisaan. Agyamanak, Nana Marsing. Itayka pay a palpaliiwen a, ma'am. Agpampanunotkansa? Talaga nga agpampanunotak, Nana Marsing. Ngamin ket. Ket ania? Ania ti parikutyo? Ti kaayan-ayatko, Nana. Kailiwko ngaminen. Ket kayatkon a makita. O di, sarungkaram. Awan ditoy Pilipinas, Nana. Adda idiay ballasiw taaw. Ay, kasta kadi? Nagrigat metten ti kastoy, Nana Marsing. Adayo ti ayan ti ay-ayatek. Siak ngata, kailiwnak ngata met ti kaayan-ayatko? Ay, sigurado. Oh, linapdak la koman iti panagabroadna. Iti kasta, kanayon ti panagkitami. Ay, saan a bale. Ta agkitakayto met laeng. Ala, ma'am, panawanka pay ditoy, a, ta adda pay aramidek idiay kusina. Wen, Nana. Ket agyamanak iti kape ken kamoteng kahoy. Sige, panawandak lattan ditoy ruar. Ania, nakalibas ni Ami. Ania ti napasamak? Kua ngamin, Tuang, kua, nabartektayo amin iti rabii. Inibagakon a, ibagak a nabartekak, uray no saan. Ket, ania ti napasamak? Salbagka. Ay, kua, nabartektayo amin iti rabii, Tuang. Kalpasanna, inlibas ni Ansong nga innala dagiti tulbek. Isu dayta, nakalibasda ken ni Ami. Pakawanennak, Tuang. Ngem awan basolko. Amintayo ket nabartek. Ania ngay ti ammok dita? Anay ko, usto na. Dinakon danugan. Agpapadatayo met amin a nabartek. Basolmo! Basolmo no apay a naalada ti susi kenka. Nabartekak ngarud met, ania ngay ti ammok? Salbagka, Dagul. Isu a idi makaringak ket awan metten dagiti susi iti sinturirak. Kasano pay itan dayta? Kasanon, salbagka? Diak ammo, Tuang. Diak ammo. Amintayo ket nakabasol. Gapu ta nabartektayo amin. Sumarunokan idiay uneg, Bart. Wen, madam. Ania ti napasamak ditoy? Apay a nakaul-ulimek dagiti tao ditoy? Hoy, Dagon! Umasidegka man? Naimbag nga orasyo, madam. Ania ti napasamak ditoy? Dangol! Ayan ni Tongan? Adda dita uneg, Boss Bart. Ti nasayaat, umaykayo. Ta dita uneg ti pagsasaritaantayo. No kasta, ni Ansong ti nangilibas ken ni Ami. Wen, Boss Bart. Inlibas ketdi ni Ansong ni Ami. Makitakto laeng daydiay nga Ansong ta paltogak! Boss, annay ko. Kundi umatka. Ngem sika met ti akimbasol. Annay, annay ko manen, annay. Sika ti akinkapanunotan iti panagiinumyo. Awan ammom. Boss Bart. Awan panunotmo a talaga. Apay a dika nangbilin iti tallo la koma a nagbantay sakbay a nagiinumkayo, ha? Boss Bart. Bart! Nakasaritak ti dadduma a kakaduayo ditoy. Kunada nga amangan kano no kaayan-ayat daydiay nga Ansong ni Ami. Isu nga inlibasna. Madam. Isu met la gayam a nag-apply a kas maysa a pasurotmi. Ta adda gayam sabali a panggepna. Kasta ngarud, madam. Aglimka! Annay ko met, boss. Annay, annay. Danogka la, danog kaniak. Danogem met ti dadduma, a. Sika ti agimbasol. Annay ko. Salbagka a tao. Ala, husto daytan. Iti kanito a maulit pay daytoy, agikarokayo amin! Awan serbiyo a matangtangdanan! Ditoy, gumatangkayon iti lako kanateng, ma'am. Sige, Basang. Ikkannak man ngarud iti dayta marunggay ken saluyot. Wen, ma'am. Agyamanak. Adda met laengen gumatang iti lakok. Apay, awan kadi pay laeng gimmatang iti lako? Awan pay, ma'am. Dakayo ti immuna a gumatang. Saan a bale, ta presko met dagiti lakom a marunggay ken saluyot. Wen, ma'am. Insuro ngamin kaniak ni Manang Ella ti aramidek tapno saan a malele a dagus dagiti lakok. Ella? Wen, ma'am. Kanagnagam tay baro a kaduami ita idiay balaymi. Babaonen, ma'am. Kasla kastan, ngem saan met a makuna a babaonen. Ay, amangan no ni Manang Ella. Wen, pay nangtulong idi kaniak. Pimmanaw idin. Ket kunana nga agsubli iti pagnanaedanmi. Ngamin, agsubli kano idiay Hacienda Alban. Ngem idi kuan, saan met a nagsubsubli. Diak met ammo ti mapan iti ayanna ta sarungkarak koma. Hacienda Alban? No kasta, ni Ella ti dakdakamatenna. Ay, wen, ma'am. Mabiit lang. Isupotko lang ti gatgatangenyo. Basang, ania kadi ti naganmo? Ta ibagakto ken ni Ella nga adda idiay balay. Ta madakamatkonto kenkuana. Bareng am-ammonaka. Siak ni Nena, ma'am. Ngem, sabali met ti Ella nga ibagbagayo, ma'am. Ta ni Ella nga ibagbagak ket adda idiay Hacienda Alban. Wen, ta kasta met ti kunana kaniak idi. Kasta aya? Pagnanaedam ngay itan, Basang? Iti sigud a pagnanaedanmi ken ni Manang Ella. O, ma'am, daytoy tay gatgatangenyo. Agyamanak, Basang. Agyamanak met, ma'am. Kumustan ti sugatmo, Lando? Agpapaimbagak pay laeng, Ami. Adda dagiti agas a tumtumarek. Lando, agbayad daydiay a Tongan. Demonio a talaga. Ania ti inaramidda kenka? Nagballigi a nanggundaway manen kaniak. Ania? Isu nga ita, nadagdagsen Napategan ti gurak kadakuada. Talaga a dakesda. Ket no ania ti pangpanggepenyo kontra kadakuada, aramidenyo. Ta awan met ngamin ti mabalin a mangkalaban kadakuada. Gapu ta amin a tattao ditoy agbuteng kadakuada. Tata Santos. Dikay agdanag, ta awan ti pangibagaak a dakayo ti grupo a mangbales kadakuada. Agraman daydiay a Doña Anita. Sobra ti kinadakesna. Isu a makaammokayon no ania ti aramidenyo. Ket no adda maitulongko ditoy, addaak latta ditoy para kadakayo. Agyamankami, Tata Santos. Umunakayon ken ni Mang Ansong idiay kuta, Ami. Ngem kasanokan? Agpaimbagak pay. Saandaka a mabalin a baybay-an, Lando. Addaak met a mangasikaso kenkuana, Ansong. Ipanawmon ni Ami ditoy. Ta amangan no adda makakita kenkuana ditoy, ket ipulongda wenno idanonda kadagiti pasurot da Doña Anita. Ania? Ania ti ammotayo? Amangan no adda nakasiput kadakayo ditoy a pasurotda, ket umaydakayo rauten ditoy. Sige. Ipanko pay ni Ami idiay kuta. Kalpasanna, agsubliak met laeng ditoy. Nasaysayaat pay, Mang Ansong. Agawaanta ti magna, Ami. Amangan no adda makailasin kenka. Wen, Mang Ansong. Agsubliak met la a dagus, apaman a maitulodka idiay kuta. Adda kenka dayta, Mang Ansong. Diak koma kayaten ti agsubli idiay kuta. Ta kayatkon a balsen ni Tong-an. Agsublika pay idiay kuta, Ami. Ket aginanaka. Urayennakami ken ni Lando. Asikasuek pay ni Lando. Ket iti panagsublikto, kaduak ni Lando. Lando, maturogkan barok, rabiin. Wen, Tata Santos. Nayaplagkon ti ikam ay nagiddaka lattan. Agyamanak, Tata. Ha? Tao, Tata. Shh. Dika nagtagari, bay-amon. Amangan no kabusor dayta. Ilukatmo dayta galabama! Sika, lakay! Ay! Tata, kabusor. Basta dika latta nagtagari. Ilukatmo dayta galabama! Ta no saan, kugtarak agingga iti mailukat ti ruangan, ha? Ha? Sige. Inka ilukat ti ridaw, Tata. Ha? Kinasan! Lukatanyo ti ridaw. Ania ti mapasamak iti dayta a gundaway, gagayyem? Diyo liwayan a denggen ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Maikanem a Bilin. Nobela ni Virgie Paclay, direksion Jun Ributazo. Technical ken musical scoring, John Ligligen. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasion, Maikanem a Bilin.